Thank you. Om Iya, iya, tapi itu, tetapi puja di sira paretesang, tapi itu derimu. Paling juga perwataking perwata. Ira tanglen buang merdak masuk kemangkat. Samangkana pamurwakan. Ujang cara menyervis montor mesti ke. Petang liput, petang warung. Petang liput. Ada. Tuh, punani perlu melajah di peteng. Ada. Perlu melajah di peteng. Cara maling melajah di peteng, peteng. Ujang melajah maling di peteng. Ulian maling itu punani ada di gumi. Ulian maling ada cang. Nanang kelawan memang nani ulian maling. Ulian nani kata itu gitu. Apa pada nanang? Waktu ni paling anak. Kalau ni paling nanang. Paling. Iwasin, iwasin tu. Tuli petampiak banyak penuntung Ida Betara jumeneng sakti kering sangkan penuh. Saja, nah. Tumuli Ida Betara setata ngicén karahayuan, mangda sida sing itu nglintangin sarwa pakéweh ané ada jani. Suba kuping, suba suud, jani suba. Sakéwala sing dadi tuna waspada. Pang setata waspada, pang sing lantas adili waktun mabalik. Benar, saja tu, nyana waspada. Sing baliwat dari teka, ya. Seratu. Aneh. Hah? Itu cara apa? Mula bunga, bunga sedang mahal, bunga bangka. Ulian kepit, untung ada Galungan, untung ada Kuningan, ada. Ayo, tadi sudah. Wah, pancing nani kalawan nanang, wae kasih ke dini jiwa nara wana. Adone iraga ngiling, kati lingih. Ida kapi Sugriwa, kapi Subali. Dini kata Dewa Nara Wana, oh, semeton, sareng Dewi Anjani. Dewi Anjani madué putra Sang Anoman. Banting kasepan. Apa yang mirip pada pikangkang itu makan galuh. Lan jani sakit. Bonang. Nah, liang banané tongos. Mapan malu-malu dadi bojog, makejang ngredep cerik-ceriké dadi bojog. Ulian apa? Ulian ngeran mapayas dadi sing nawang peteng. Wah. Aduh, kadén nak mapayas makelujih, maputrek, mapeluh. Wih, semangat anak-anak. Inggih mamitang lugra titiang. Itu parekan Palungguh Cokor Ratu makasami taler pianak titiang. Ampun, sayaga. Nyanggra kadi sapangrauh. Purwateking keluarga sareng sami. Keluarga sareng sami. Duh, né mirip. Oh, aliang bené tongos di bucu ngredep péréngan benyah. Duh, né melambi bojog, nah. Oh. Bojog nu ngalih kuat. Apa nu selfie apa bojog? Manan kerasak-kerasak. Ada apa menang ini? Ah. Ada kerasak, oh, dua, tiga, tiga. Ayo, mau kalau ngalun deh, kayak ngalun. Kalau ngalun kan bojog ini, bojog bojog apa bukan? Aku orang itu. Inggih, inggih, titiang, inggih, titiang. Inggih, sampun titiang. Wénten kanti lan Palungguh Cokor Ratu. Sang Anala kelawan Nila. Nénten wénten sané nyameng panjang. Durus-durus margi. Titiang, titiang, Ratu. Cara tumredak, nang iwasin gelas kéngkén mirip. Saya wakiawa, titiang, awit tenang, Palungguh Ratu nénten wénten nyameng pada, malih isi leleng. Tuan ayu. Oh, durus margi. Durus. Uling papah pun cai jani teka dah. Inggih, inggih, durus, durus, durus. Apa orang kenal, dibilang apa? Eh, pun. Adi bojog stres adi né. Kelinan macan capé bojog ini. Ayo, jangan banyak nih. Ya, mau masalah itu. Tuh, stres tidak? Stres nih. Terus, terus, terus. Malinggih, dumun, malinggih, dumun. Bocah karo balungan, betul, betul. Eh, betul. Liwat para pemari kanang sapu menang. Itu tawari menduda. Ayo aku mesti usaha, ya kan satu. Turun, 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 tenang, tenang, tenang. Itu penonton satu, itu. Ini terus, terus. Ratu Merdakualan ing anika inggih titiang. Ayu nunaning pariyatna kinganiki. Iya, iya, iki Prabu Persamuki para. Calon sami. Enak-enak tumutin lagi. Okan yaya siki, sila seperti nalu nilu jembawan. Wang keluarga makabukan. Usaya tu. Nah, tampakang panas. Panganoman dulu. Uli kelod tangi, ngadeg tangi mengembang. Di sini. Kelas kan ini, no. Inggih, kapan titiang pacang lempah ring ayah-ayah titiang iriki ring alatu. Ya, benar ini, Mang. Ya, tukang kan ini. Udah, tangkilang ibadah ini dah. Saat waluya Ida Sang Hyang Siwa, sané wénten iriki kalumati. Ida Sang Hyang Wayu nangkep ring bangku Sang Hyang Wayu. Inggih titiang. Inggih titiang pacang. Ya, boten sayang. Sapunapi puniki? Wénten puniki semeton. Uli Suwenara sané pacang rauh utawi durung rauh. Jani tangkil paman. Jalan kelawan mesah. Tangkil tekén sira bapa, kapi sukriwa kelawan kapi sukriwa. Yén wantah sapunika, sapuh pawecanané Ratu, kapan titiang pacang nénten sing durus, durus, durus. Inggih, durus, durus, durus. Mawitang lugra titiang Ratu. Yén alih di gunung cara nyén gitu dah. Oh, luyo sekali bekali bengok. Ati niki sida Betara. Inggih, inggih, Ratu. Lén kesalahan itu sing ketunda. Betul, segenerasan itu, sang itu beli. Panggilan titiang, tangkil. Bagian itu piratu, untuk piratu, piratu. Turun, turun, medal, turun, medal, turun. Linggih-linggih, Ratu. Pinaka panglingsir, purwasaking purwaku, iriki ring wenara wana. Tuh, itu, tuh, itu. Waduh. Loh, sabar, loh. Inodok, ngatan aja. Inodok, akan. Disukur, anak itu. Tuhan, ayo. Sing ada sing ngrasa. Liang. Liang. Lagi nanti berdayaan itu. Menung. Wow, kata. Iya, itu bani, itu sangat kembali sedun, Mas, kawan, Mas. Aduh. Wah, itu, itu, wah, itu. Wah, itu. Wah, lu pulang. Kalau mu. Parang itu. Wah. Ngajang, ya. Wénten titiang mumeka iriki ngiring Saka Ratu Maka. Wayang titiang aturang temu. Makati, kati, kati, Déwa. Ujang adi ngejot. Nah, pacang main beli. Kami saja silakan buka. Iya. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Paling beli ngaturang temah ling linggih beli mekili ring wetan-wetan. Suka tanpa wali duka. Yén sampun titiang kacunduk masatuan ring linggih Beli Agung. Dadi nembé Beli Agung ngluntuhang sabda wacana, mupulang inggihan kawéntenan Beli Agung. Inggih, mamitang lugra. Beli, beli Subali. Sampunang beli sumanang saya. Adin beli delapan sepiring. Margi Kiratu, mriku sareng-sareng pemerah Pati masih sesuwun. Dulu. Topang aji mari sing suka, pacang seiring, titiang pacang ngatebang perwateking nguringi tadi. Yén kéto sing. Pati, pati, jangan tegang. Itu masih paman Jemawa, lan bareng-bareng jani. Semua kejabati kena, maju di lembu turun melawan mati tutu. Nah, bangun, bangun, itu, bangun, bangun. Ya. Ya, jani bareng-bareng, Pak. Jagat penuh, Pak. Ngenani lewat, Pak. Sekarang, ayo jangan, ayo jangan. Rupane kene mari. Udah semangat, udah bungkus pada pokoknya rokok. Udah. Apa di dalam betul kayak dewan kan mulai. Kacau. Dah, sama kita dapat ya, ya. Ini baru udah dia di dalam lincah-lincah. Nah, uling tiang minggu dulu nih sama asem. Nih, lamun pagi udah hujan nih, Bang. Wah, hujan nih. Ya, jangan mikir nih. Ini dah, ini dah. Ah, mikir nih. Dah. Ah. Amat. Ia bani mimik. Sing ada bani mimik. Ora nyama sawit ijo ya laku ya. Hah? Ada apa? Saya ngalam deh, Bro. Bang sing ngalam. Mas kakru buyang-buyangan ning semengané. Icang lah. Nang dia ngantik. Ini jam balik perang. Beli malam ketemu pun. Apa artinya? Beli dalam mula bagus. Mula bagus. Ini brengsek, ini kan orang gede dengan saya. Beli malam ketemu pos. Artinya, Bos? Beli malam mula bagus. Cocok, Bos. Sandikala ngalih tombong. Artinya, Bos? Sekolah dah biang sombong. Oh. Bang sing ngalang ujan ngelak. Tang pecutan ya, nak. Ah. Aduh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ah. Ah. Ke Lombok bekale bawang ujan Manohara, ini mestinya. Ngadangan nerang di Lombok. Iya, Bang. Ane nerang di Cikurit tuh. Ah, beli malam ketemu koi. Beli malam mesti ketemu. Beli malam mula bagus. Mula bagus. Mau kemana bawangnya lebih anggota. Beli malam ketemu koi. Kepesang, Mas. Onen kakak batene kakak. Aku orang situ. Ah. Aku orang situ. Kepesang. Nah, beli ada. Kepesang beli ada. Ah, beli malam mula bagus. Oh. Ada pasang di lebih yang batang. Beli malam ketemu kos. Maksudnya, Bos? Tuh kan, Bos. Sing lagi satu, yang penting ingetan beli malam ketemu kos. Ratu Betara. Betul, nih amat Ratu Betara. Ratu Betara. Emosi Betara ujan kan. Nah, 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 nah. Betara pasti. iraga pengelukatan. Nek ini pengelukatan petang petang. Hah? Iya, Betara nanti ngerti petang lemah, kan? Betara on time, 24 jam, siap siaga. Oh, siap, Betara. Jam 12.30 nak nunas ke Pura Dalem. Oke. Kok amat sing ngumpul Betara Dalem, kan? Betara tetap ngumpul, tetap ngumpul, ngumpul. Nah. Aduh. Makanya Betara sing kirap-kirap. Nah, on time, on 24 jam full. Hah? Iya, beli welem kan lagi Betara. Halo, pakai cepat kali. Kamu laku ke krematorium. Dana 35 juta, jadi mati bin nyet badan Betara. Betara ya. Hah? Betara tepuk. Oh, iya, jadi tepuk. Cara Betara. Betara pelangkiran. Hah? Itu jangan di motor. Tidak, tidak, apa tuh? Betara pelangkirannya mesti tolak angin. Tangi dongan Betarane masuk angin. Mela, itu timbul bapak tau. Waduh. Engkén lah, engkén lah banyak kedek gitu. Maturan. Maturan. Masalah maturan. Nah, apa aturan Melem? Apa? Luare aturan Meleme apa? Apa salah sakit, apa sistema anggur? Apa madan, apa madan gitu? Ujang buah-buahan nak gumi di jog gumi apa mai? Yang iraga ngidang maturan sentul aturan. Wajah kebumbung aturan. Keroring aturan. Duet aturan. Ini aturannya apa tanggung larutan. Dur larutan, téh kotak. Dur téh kotak, Yakult. Dur Yakult misi Oreo misi. Betara bingung. Ini Betara kali anak-anak. Lebihan banget senek. Bisa mencret Betara. Yang penting tenaga. Nah, ujung di lengkap, kira-kira di Klungkung lengkap, ada désa kan ada, termasuk dari ubat. Désa apa? Désa ubat mencret. Tawang Melem. Désa ada orang macamnya ubat mencret. Itu désa di apa? Hah? Abang Melem mencret, sing nganang Melem ke apotek. Ingetang mai di apa menang aja, di Sumber Selatan menang angin, ditu ada adane désa di apa. Hilang be mencret Melem. Artinya apa nih? Gua aman bumi ini? Klungkung bumi, bumi, bumi sugih. Ini orang bumi sugih. Ada bumi di dalam langit. Nah, tawang kang tuh. Apa? Ngalian. Aduh. Bumi sing taén lecek ada. Apa? Gelgel. Hah? Nah, gelisan aku. Adane, adane kang jani ajak Melem dini di jaba pura pusat ini. Oh, ya, makedepan. Yo, paling belah, aukin ngeluh. Aduh, apa cewek? Ayo, jangan ibu. Ngibur lagu ini kecil banget. Nyata ada potongan rasa sini Melem, ada cara beting-beting. Wow, jenek batang gede. Oh. Aduh. Ada cara tebobol. Guling bekan, tak menek gede. Kenapa gas? Ada. Kenapa gas? Ada, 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 kenapa gas? Rumah sakit, DB aja infeksi paru-paru. Wih. Wacang kita cang transmigrasi uling jatah naik. Uling jatah naik transmigrasi ada nak. Dalam sing lama ini. Cang bang jago. Aduh, mau tabuan. Datang terus. Balik. Mai, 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 mai. Ibu mau dia? Dia udah datang, dia lihat, saya tiba. Baca jauh. Terus, terus. Wah, Ini raksasa apa dari mana? Woi, jangan malu-malu. Cang bingung udah datang. Apa dia mau maju di urutan? Ada yang ada di situ. Hei, mau lihat apa ini? Mau lihat apa ini? Woi, ke tengah apa nyonyone, main dulu, ini kan dasar. Eh, apa ke tengah, kan dengan nyonyone? Porno, porno. Wah, tadi raksasa dan tadi prono kene. Apa ini, Bos? Yang mana itu, Bos? Hah? Yang mana? Nah, nah, nah. Hidup, hidup nih bangsa tadi raksasa. Nyan, ya, main-main aja apa-apa, nah, pura aku tak terima. Ini potongan bungut ngeket juga, ngai. Pasti betul rasa nih bebas nih, wani jak milu. Pelih, pelih, pelih nyangkut nih, kene bedangkut tuh, kene bedangkut. Korban penganiayaan KDRT nih. Makanya, nih, macamnya. Ini ada nih. Wah, raksasa sing macem, sing tawanga ada. Sing tawanga ada. Sing, tekan, sing. Bani gunung. Gunung gedé, bani. Hah? Bani mara raksasa celangan ada ning. Sing bani ajak main gunung gedé. Yén bani, bo, main ajak tamnek. Main gunung gedé. Ya, gunung melem kan ini. Ini apa ini, Bos? Adi konyang aku sing nawang. Ini apa ini? Wih, aneh aja. Iya. Ini riwayatnya dugaan kaino, bo, nawang melem. Adi dong pembangunan gedé. Oh, gitu, Bu. Kemudian sing man ngalih gaé. Oh, begitu. Ilmu ani dadi pegawai. Oh. Itu bo PHK. PHK. Terpaksa ngubuh meri. Iya, macam gitu. Terpaksa ngubuh meri. Ngajak siap berubut. Oh. Coba ada mau beli kang teka beli siap nih. Pedalem ngadep. Nah, adenan megentel yang ngadep siap. Oh, oh. Cocok. Oke. Nah, ini becik. Ngadak, ngadak. Potongan gedé. Anu mantul dia deh. Ah, taruh. Calon mantu, nah, mari calon, jadi sekene dadi. Kalau bilang ngan coba lah nagrik, nah, di nuju ngan leh ngajak lengkap ngaden kan. Dua nyonyok nih. Dua nyonyok nih. Teko panak kami teko ning wekae lho. Ah, gagatan ditu, oh, gagatan. Wah, awak, konyang. Aduh. Hilang ujane. Bungut tange payu ujan balas ini di tengah. Eh, nyatanya, terima kasih. Aduh. kumat. Ya, mana nih? Oh, nyén mati. Ini riwayat tukang jahit Tawang Mélem. Di Pasihé. Oh, di Pasihé. Kalau nak numpang bot kemu kenusul. Nah, ya bapaknya numpang bot. Begitu. Sedang asik di penggarapan proyek ini. Begitu. Pengecot, kandung malu pada. Ini menjadi foto. Nah, kayak nang ada nih madan Luh Buki. Apa buki? Bungut gigian. Oh. Ini Luh Udu. Luh apa? Luh Udu. Luh Udu. Bungutnya cari uduan. Jadi bungut uduannya itu apa? Lah, kok bajunya apa orangnya? Apa? Eh, ngibur apa? Jadi ngibur apa? Ida Dua Bong nah, kayuné seneng-seneng seneng. Oh, apa bisanya nih jadi masing pocol, masing keduken, ndak Ida Dua Bong. Dia tahu lenging mau pecah. Apa artinya ngibur mau pecah? Mau pecah. Bur, apa bisa nih? Apa bisa itu? Oh, jangan mereren gitu. Hei, Jero Mantu inget. Mun wani kita lah pecatang inget dari mantu. Aduh. Ini urusan ikan kekene, sabuk menyambung menjadi satu, cara gendingan ada dari Sabang sampai Merauke. Ini tariannya oleh Panjang Brahma. Ini ngoning cokot. Ini ngoning cokot. Raksasane jegeg-jegeg potongane antik-antik. Raksasane jegeg-jegeg potongane antik-antik. Ngelolingangane di sisi. Labuh ke tengah ya. Nyonyoné ke tengah ya. Ini saya nggak pernah pikir lah. Kehidupan di pang dana aja pang sing cang nepuk jelemu potong. Cang itu ngapa nanya penganggo kalau apa satu sing cocok? Ada penganggo? Hah? Ada karena apa? Cara sepak bola mau offside ya. Jeleknya belum kelihatan. Nah, ini ratu. Ada neng ini pada kenyal dan ngaturang ayah. Oh. Dané mah tugas kemu ke Pratena. Nah, ngaé kopi, da misi gula, dia narak cerita. Tuh. Mas, kok bangun ya, bangun? Nih, nah, bangun. Beh, aduh. Nah. Nah, oh, mana, mana, mana? Wah. Nah. Agen untung kan iraga sang jak melak apa masa terhibur. Apa pun. Jani apa ngantan ngedena ulungan. Jani. Nah, jani tanggil. Oh, dana, dana mandri pulang. Oh, dana, dana mandri. Ah, pulang, anu ini, anak, dan menjaga-jaga berapa tuh? Oh, betul, kata kalau enggak. Wah, ratu, jani. Bau dana, dana mandri. Apa sami? Mana? Yang bukan mana? Ulu dawuh. Saya ke nyangre. Ini dulu. Juga pakai wetan ada yang muda nah. Atur jarak, atur jarak, atur jarak. Atur jarak, atur jarak, atur jarak. Benar, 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 benar. Anu, mau lanjut, anu, mau. Bermasukan. Masih menepuk lagi, enak. Apa dia pulang? Mangkin sampun Palungguh Ratu, sané wasta satu tenang, nénten wénten nyaman patut, wénten Ida Batara Nandi. Saisin jagat raya puniki nénten purun lagi. Santukan Ratu sampun. Teka tanpa ingat. Cuaca Ida Batara. Siwa Guru kita penugrahan. Sang Prabu Lembu Sora. Ya, sareng maring Ida. Sebasang jani para mau datu-datu mati kok kejang. Kok, kok. Pejago. Mas Ida pejago-jago. Ya, tawang, aduh. Kok. Apa guna niki kita makan ke kaunin kemu nuju swarga. Oh, iya. Di swarga jadi utak-atik. Apa kena dosa, kena Menjaga, menjaga, betul ada temas, betul ada temas. Memang kita girang-girang tuh. Sapi, sapi, sampun masuk. Yang mula ibu wanana. Oh, patih, patih. Benar. Apa? Nah, lawan, lawan, Prabu. Prabu, Prabu. Beli. Suba pedas tiang. Yén apa gedé putih. Tuh sinah beli sané tumut. Yén apa gedé barak, kita tiang lakar ngantos ragan beli. Ya, yén kata-kata punika, tidak, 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 paman punika, punika terus. Wonten titiangé mangda jaya wijaya menang ring rana. Sing bungan ibu mati jani karebut nandang nyaman. Coba ngaku sakti satu balik kuat kesinah kalah dan sakti. Bedah. Ada raksasa melihat dia nak betul jangan. Ilmu sore di betul kuat dah. Oh, belum tiang. Itu belum tiang. Ratu Mertani. Satu, saya mau ibu tu. Aku itu bali lakar ngawang. Jadi lakar ngawang dan manak. Jangan tenang, cai lagi. Oh, anak rebut ayu. Nah, berburu. Oh, iya, mah. Nah, iya, betul. Aduh, aduh, aduh. Betul, Paman. Betul, kenapa ya, Lan mulih ya Paman, apane beli suba. Inggih, Sang Lugra titiang aji. Yen wantah asapunika titiang aji, turut titiang.